Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav coj peb mus saib tus tij laug tus nyuj uas sib nraus na. No ib tug nyuj uas zoo nraug thiab nyiam nraug kawg kiag nkaus, cab txog twg los yeej nraug txhua txhua qhov chaw li na. Tus no yog ib tug nyuj maum yug xwb, yug puag thaum ntawd me me, ob tug kub no luv luv, muab tso ntawm tshav mam li ntes los. Kaw tau muaj ob xyoos no ces nws kub kuj tshoom kiag li no thiab na. Twb yog nkawd pub tsis tshua txaus heev, tab sis nyuj kuj puv kawg thiab na tus nyuj no. Tus no ces yog coj mus nraug tsis raug sab ces yeej tsis khiav yooj yim li na. Nraug los nws yog paub kub kawg kiag thiab tus no, tshuav qhov tsis tau kwv khiav yeev xwb ho yeej nraug raug, yeej nraug sawv tsees sawv tsees thiab ntag na. Tus nyiam los ho los saib tau na, hnub no nkawd tsis tuaj, cab tsis laib rau peb saib nraum no. Tab sis nws kuj tsis yog ib tug nyuj tawg me thiab, twb nrab thiab ntag. Leej twg nyiam cov nyuj nyiam nraug ces yog cov nyuj ib yam tus no ces thiaj nyuj nyiam nraug tiag tiag na. Nraug nraug tsis raug ces nraug twv nyiaj twb twv ntag ne tus no. Puag thaum tu los rau tam sim no nyuam qhuav yog nraug swb tib npaj xwb na. Nraug li ces yeej muaj yeej xwb nkaus. Coj mus nraug ib tug dub mos rau tus no, tus dub no muab kwv ib kub thiaj khiav na. Tas ntawd los nraug ces yeej yog lawv cov nyuj yuav 60 70 triệu los tus no puav leej muab rhuav poob tag tib si na. Los txog twb nraug tsis noj tus no, tus no tseem txawj kub dua thiab, ho liam tshaj lawv cov lawm thiab, liam moj tiag tiag na tus nyuj no.